Аҕам саастаах дьон бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан баран бириэмэлэрин туһалаахтык атааралларын, уопсастыбаннай олоххо көхтөөх буолалларын туһугар республика үрдүнэн үһүс көлүөнэ оскуолалар арыллыбыттара. Аммалар эмиэ бу хамсааһынтан туора турбакка оскуола аһан ситиһиилээхтик үлэлэппиттэрэ уон сыла буолла. Сиһилии кэлэр материалтан билсин. Аҕам саастаахтар дьарыктаах буолалларыгар уопсастыбаҕа туһалаах, дьиэҕэ олорон хаалбаттарын ситиһэр сыалтан Аммаҕа 2013 сыллаахха үһүс көлүөнэ оскуола тарыллан үлэтин саҕалаабыта. Күн бүгүн оскуола филиаллара хас нэһилиэк аайы тэриллэн улуус үрдүнэн 1300-тэн тахса киһини хабан дьарыктыыллар. Аҕам саастаах дьонуттан били урут былаана үлэлии сылдьаннар, кыра оҕолоох сылдьаннар дьарыктамматах дьарыктарыгар дьарыктанан хатаан иистэнэр, үҥкүүлээбэтэх дьоннор үҥкүүлүүр, барыны бары сатыыр буолаллар. Бэлиэтээн эттэххэ, маннык оскуолалар баар буоланнар аҕам саастаах дьон үлэттэн бүтэн баран туоххаһыйан хаалбакка, уопсастыба тахсан талааннара арыллар. Кырдьаҕастар туох баар тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кытталлар, биир да тэрээһиннэр кинилэрэ суох ыытыллыбаттар. Үһүс көлүөнэҕэ туох эмит мероприятие буоллар эрэ биһи кытта сатыыбыт. Уонна билигин данное время олоҥхо ыһыаҕар эмиэ кыттыыны ыламмыт кыбытык тигэ сылдьабыт уонна туох габардин олбохтору тигэ сылдьабыт. Үбүлүөйдээх күн үһүс көлүөнэ оскуолатын чилиэннэрин уус-уран оҥоһуктарын быыстапкалара, ситии хатыытыгар уонна кыбытыктаах тигиигэ маастар-кылаастар ыытылыннылар. Онтон бу олоҥхо ыһыаҕар диэн ити элбэх ситии хатыллыахтаах. Ол иһин балан бу убаһа сылгы сиэлиттэн ситии хата үөрэтэ сылдьабыт, мастер-класс биэрэбит. Тэйин интэриэһиргэ киһи элбэх, олоҥхо ыһыаҕар били үлэтэ элбэх буоллар ситии хатыыта диэн, ол иһин баллаҕына үөрэнэ сатыыллар дьоннор. Бу күн үһүс көлүөнэ оскуолатын далбар хотуттара сахалыы мааны таҥастарын кэтэн муода көрдөрдүлэр, дьоро чааска оскуола актыыбынай чилиэттэрин наҕараадалаатылар. Ол кэннэ аҕам саастаах дьоммут ыллыыр, үҥкүүлүүр талааннарын бар дьоҥҥо көрдөрдүлэр. Тамара Сметанина, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.